Nyob zoo na, hnub no peb tuaj saib thaij neeg. Nyob zoo tus muam tshwj xeeb, hnub no yog ib hnub tshwj xeeb zoo heev. Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb, tau ntsib ib tug neeg tshwj xeeb. Neb thaij kuv tias tsis yog. Ib, ob, peb, nug saib nkawd. Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb, tau ntsib ib tug muam tshwj xeeb. Neb thaij kuv kev tsis na. Koj tsis paub koj tus kheej hais tias koj yog ib tug neeg tshwj xeeb lawm, vim hais tias lub tsho thiab lub kawm xwb koj twb tshwj xeeb lawm. Wb xav caw koj nkag peb pab pawg. Tab sis saib koj nyob deb ib zaug lawm. Hais lus kom nrov. Twb hais nrov ne, lawv tsis hnov, twb hais puas tab los na. Ib, ob, peb. Neb thaij kuv dab tsi na? Wb xav caw koj mus nkag peb pab pawg neeg tshwj xeeb. Muaj pab neeg tshwj xeeb thiab. Xav caw koj nkag los koom peb pab pawg tshwj xeeb. Tam sim no mas ob leeg yog ya pem suab tsis koj, yav tas los muaj li coob. Bye bye. Ob leeg xwb.